on internet yake de nkhani yathu yalero yulitengera ku Turkey. Nkhani yake ndi ndege Turkish Airlines flight 981 amaicha the deadliest aviation disaster in history in terms of ndege imodzi yeti tinakambapo kali nkhani ya Tenerife airport disaster imene ndege ziwiri zinagundana and panamwalira anthu ambiri kwambiri. Koma Turkish Airlines 981 disaster the single deadliest disaster ndiye inu takwera chakumwa tentijeze. Anali masana a Sunday pa 3 March 1974 Paris Orly Airport kunali strike a British Airways anapanga strike. Ndebifacha strike imeneyo mapassengers ambiri analonera kuti ali stuck. Ndipo pakunena kuti asakhale stuck kwambiri kuti angokhala ku Paris anachita decide kunena kuti akwere ndege ina. Ndege yake inali Turkish Airlines flight 981. Inalionera kuti munali anthu ochepa kwambiri and imapita ku London. Anthuwo amafuna kuchoka ku Paris kupita ku London. Ndi anaona kuti okay, ndegeyo inali kuchoka ku Istanbul kupita ku Paris kenako kumapita ku London. Imayenda maulendo kuti inali ngati stopover pa Paris Orly Airport. Nde mapassengers oposa 200 omwe amayenera kukwera British Airways anasintha kunena kakwereni ndani, kakwereni Turkish Airlines chifukwa chonena kuti muli malo. Ndi anthu anasangalala kuti podawa ali pa strike sizotiso tichedwe tukakwera ndege inayo. Ndege yake inali McDonnell Douglas DC-10 ndege za nyuwani masiku amenewo ende inali ndege yoti imaoneka ndege yabwino kwambiri zokonzedwa bwino zapamwamba. Anthu 200 chakuti ndege chinapeza kuti inadzadzano kwambiri. Anthu onse kuphatikiza crew ogwiramo ntchito analimo 11 mapassengers kuwaphatikiza onse analimo anthu 346. Anthu ajali basi maulendo athu akupita ku UK anakwera ndege ja akhazikika. Ndege inanyamuka exactly 12:32 PM. Ndege yake inali ya company yochitidwa manufacture ndi McDonnell Douglas company yake ya DC amene amapanga ndege zimenezozo. And inali ngati second best kwa Boeing. Nthawi imeneyo captain wa tsiku limenelo wa mundege anali Captain Nejat Berkoz ndi crew yake. Weather inali yabwino, panalibe vuto lina lilonse. Ananyamuka ndege inamba kwera mwamba. Cruising altitude imene amayenera kupitira kumakwera mwamba mpakana anafika 10,000 feet. Anthu anakhazikika mu ndege na mawerenga ma newspapers ena anatsinzina kuti ayambe kugona. Munali ma families anthu mtima mmalo kuti sitikhala stuck eti ulendo wathu ndu 8 minutes after kuchoka pansi itakwera mwamba itafika no pa cruising altitude kuti ikufika no pa level yoti iyambe nokuluka bwinobwino yasiya kukwera mwamba yafika pamene ikwenera kufika about 33,000 feet malere. Anthu anangomva chinthu kuyaphulika ndikuja nthawi yomweyo kuyamba kugwa. Sono anthu akufuula kuti ndi chani nde kudabwa kumukulowa chimphepo kuyang'ana pansi paphulika pali chidzenje chakumbuyoko. Chidzenjecho chifukwa choti chaphulika air pressure chani compression chimakhala ngati kuti chifukwa choti chachimphepo anthu akufukamphukamo chimphepo chifuna kuwakokamo anthu mpaka na siti ina anthu awiri anafukampuka kwera panja. Anthu kumafuula mmene muja mapiloti nawonso akufuula chikuchitika ndi chani ende ndendeke ija iwo aja amayesera kunena kuti aongolere atani kupeza kuti china chilichonse chikugwira ntchito ndezonse zimachitika fast. Ndege ija nkuyang'ana pansi nose down kuyamba kugwa nde imagwa sanga kwambiri panalibe nthawi yopangira china chilichonse. Crew kuyesera kuti atani mapiloti akufuulirana tagwirani icho takupangani icho tateni onse ali china chilichonse chikugwira ntchito kumayang'ana kuti anthu tikulani tikugwa. Ende kugwa kwake amagwa so fast imagwa 800 km/h. Anali angonyamuka kumene amakagwera kumaoneka kuti ndi ku forest. Ende within 90 seconds after kuphulika ndege inagwera mu Emerville forest just outside Paris ku France. Inafacha speed yomwe imagwera inaphwasukiratu kunyenyeka. Anthu
kufera pompo onse panalibe olo survival mmodzi. Matupi amene anapezeka kuti anakwanitsa kuchitidwa pa 25 kuti uyu ndiwakuti anali 20 okha out of 346. Inali ngozi yoopsa kwambiri. Koyamba anthu anachiona chinthu chikugwa mmalere chonchija. Kuchita report anthu anathamangira kumene kuma volunteers chani kuti ndi chani, kuona inali scene yoopsa kwambiri. Anthu atafikapo kupeza mapati a anthu, zidutswa za ndege paliponse, and inali pa malo ambiri kwambiri, ngasina ndege yayikulu ndikumwazikana pa area yayikulu kwambiri. Nde kenako ena ofufuza ananena kuti kwagweraso china chake chakutali choncho, tenti kayang'ani. Poyamba ena amanena kuti yenera kukhala bomu, chifukwa chomwe chingapangise ndege kuti ingogwa ndi chispeed choncho for no reason ndi chani. And ndege zake zinali za makono nthawi imeneyo, ndege zoti amazitiza bwino. Nde ena anathamangira ochita investigate kuti akuti mbali ina kwagweraso chinthu. Atapita mbali inayo anakapeza kuti pali masiti awiri ndi chitseko. Ndi amadabwa kuti tsono izi zagwera kwina konena kuti si pamene pagwera ndege yonse zikutheka bwanji. Mpameneno ma investigation anayambika kunena kuti aone kuti cheni chachitika ndege ndi chani. Koma clue inagwera kwambiri pa chitseko chakagwera pachokha ndi mpando uja. Adayamba kufufuza kuchiyang'ana chitseko chicha ma investigators, chifukwa chonena kuti ndege nayo yopangidwa ndi company ya McDowell's, inali American company. Iwonso amayenera kutumiza ma engineers awo kuti akathandize kupanga investigate. Nde pochipanga study chitseko chicha anaona kuti kunja kwa chitseko kumaoneka kuti chitseko ndi choloka, koma mkati chimaonesa kuti sichinalokeke. Kunoti kukhangati kuti pali vuto ndi chitsekocho. And chitseko chinali cha cargo, inali cargo door. Komwe kumayikidwa masuitcase chani katundu wa anthu, chitseko chake chimechocho. Mpamene anazaona kuti khangati ngozi yonse yachitika chifukwa cha chitsekochi. Ndi anayamba kufufuza kuti zayenda bwanji. Nde zinapezeka kuti 2 years before ngozi imene iyi mu 1972 kunapangikanso ngozi ina ya ndege yake ndendende imene yoyo ya DC-10. Ngozi yake inapangitsa ndi chitseko cha cargo. Kunena kuti chitseko chimaoneka ngati kuti chalokeka from the outside, koma from the inside chimakhala kuti sichinakiyike. Mwayi wake ndege imene yoyo pilot anakwanitsa kuyimitsa kutera bwinobwino, anthu onse anapulumuka. Koma atapanga ma investigations anapeza kuti chitseko chinali ndi fault. Ndi anachita check ndege zina za ma DC-10, anapeza kuti ndi ndege zonse inali manufacturer's fault, yonera amapanga zitseko zolakwika zonoti sizimakiyika bwinobwino. Ndi analemba of course makalata kunena kuti aliyese akonze ndege zake, akonze zitseko. Not only that, anaperekaso report ku company ina amati FAA yochita regulate za ndege. Nde company imene yoyo imayenera kunena kuti ndege izi zisayendeso kufikira zitseko izi zitani zikonzedwe. Koma chifukwa chonena kuti makampani kuganiza kuti tikapanga choncho tiononga business, tikapanga choncho ndege yathu anthu adziona mwina mwake chani, anangokhala chete sana pange kalikonse. Amadziwa kuti pali vuto, anangolikhalira vuto lija. Mpamene ndege imazatani imazanyamuka. Awawa analandira memo kunena kuti zitseko sizili bwino, koma sana dziwe kunena kuti vuto lake ndilochita kukhala lalikulu choncho, kunena kuti akuyenera kupangapo kanthu. Amayenera fati ndi ndege, koma nawonso ananyalanyaza. A Turkish Airlines inapeza kuti ndege chenarani mene inazanyamuka inali ndi fault ya chitseko. Munthu akuti amene amagwira ntchito yolongedza katundu mu ndege analongedza katundu uja, koma potseka anavutikana nacho ndithu chitsekocho. Kenako chinaoneka ngati chatsekeka, koma mkati chinayi chisanatsekeke. Panali ti ma warning signs tomwe anayika tinatake toti ati munthu yonse amene amapanga ntchitoyo anati samadziwa chizungu, zinthuzo zinalembedwa mu chizungu. Nde samadziwa kuti chitseko sichinena chitike loko. Iye nkumatani nkumapita. Outside chimaoneka ngati chachitika loko. That's why inali fault ya manufacturer, osati munthu amene amalongedza zinthuzo. Ndemene anayipangira ndegewo ndimoti katundu uja akukhala pansi, pamwamba pamakhala ngati pali chongotsekera china chake, mipando ya anthu nkukhala pamwamba pa chimene chocho kuti akatundu osajali pansi. Koma pakatipa floor yomwe ili pansi pamene anthu akhalirapo
mkatimo muli mawaya edi munali ma cables ochita connect okalumikizana ndi ku cockpit komwe kuli pilot amene akugwira ntchito. Ziwongolero zawo zonsezo chani ma cables awo analumikizana ndi chani okafika kumeneko kolumikizana ndi mmene mu flow imeneyo yomwe anthu ayika mipando akhalira, koma pansi pakepo ndi pamene pali cargo. Kwinako kuli chitseko choyikira cargo, chitseko choti ndi chowonongeka. Ndi zomwe zinapangika ndege chaita nyamuka itafika mmwamba muja chitseko chija chifukwa choti chinayi choti sichinatsekeke bwinobwino chinaphwafuka ndi kuchoka ndi munalowa chimphepo edi ati decompression panapangisa kuti pakhale chibowo chinabowola chimphepo chija ndi pressure chinabowola dzenje pa flow yomwe anthu aja anakhala, anthu amene ali mmwamba ma passengers. Pamene mpando umene unali pafupi ndi pamene popo pamene panali passenger wina unafwampuka, anthu anagwamo kuchokera mmalere ngati mmene momwe anafwampuka kugwa. Pamene ndege yonse inatani inafoira fachonena kuti ma cables aja amene amapita ku olumikizana ndi zogwirisa ntchito mu cockpit ma pilot nawonso anaduka. Mmene chimaduka ichocho chilichonse chinaphwasukira limodzi. N'chifukwa chake ma pilot mosamayesera kunena kuti awongolere ayikweze ndege ayichite stabilize atani ndege sizimatheka, chilichonse sichimatheka chifukwa kuti mawaya onse anali ataduka, ndege inangoyamba utani kugwa. Koma zonsezo chinapangitsa chinali chitseko. Ndi anayamba kufufuza unena kuti kodi vuto la chitsekoli lachokera pati, amadziwa ndani ndipo adziwa kuyambira liti. Investigation yake inali yayikulu, inali yoopsa chifukwa zinayamba kuti anayamba kufuna kuti ayambe kubisa zilungamo nanga sikuopa kuti nkhani isitha bwino. Koma ma journalist anayitenga nkhanicha amalolera kukalowa mobisa kumene kunali ma files nkukawerenga zimenezozo mpaka anapeza makalata ena kuti wina anawapatsa warning kalata ya tunthu yolemba kuti iyi ndi disaster waiting to happen. Zitseko izizi zigwetsa ndege, anthu adzafa, koma anthu zonsezo amangoyang'ana samapanga act. Ndi inali ngati skando yayikulu kwambiri kunena kuti mungaphese anthu 346 iyi singozi ukunkupha anthu mwapanga dala. Zinapangisa kuti ndege ya DC-10 ija isokonekere, kampani yawo ija isokonekere, chilichonse ndi anasumiridwa koopsa akuti mu history ya ngozi za ndege kampani yomwe inasumiridwa kwambiri inali imeneyi. Chifukwa chonena kuti anthu ananena kuti no, anthu amwapa mumadziwa simunatani simunakonze mangokhalira and 2 years before anthu anapanga investigate ndikupeza vuto la chitseko simunapangepo kalikonse. The company inali forced kulipira ma compensation up to $80 million. That was 1974. Mu tsiku la lero ndalama imeneyo ili equivalent to $500 million. That's highest compensation yomwe inaperekedwa ku nkhani ya ndege pa ngozi ya ndege. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu onsewo anataya miyoyo. Imagine kunena kuti angosinthidwa ndege samayeneranso kukwera ndege imeneyo yomwe anthu amene amayenera kukweza ndege apanga strike iwo kungwasintha tikakwereni ndikapeza kuti within 8 minutes ali anthu onse ataya miyoyo yawo chifukwa cha chitseko chonena kuti akanatha kukonza. From that time anasinthiratu kukonza zitseko za ndege kandi za pakago kaya ndi kutsogolo. Ndi chinthu chonena kuti amachitenga cha serious kwambiri ndipo amakonza chilichonse chili perfect. Anaphunzira phunziro kuchokera pa nthawi imeneyoyo. Mayiko anasiya kugula ndege zimenezo, business inaloweratu pansi. Kampani yawoyo ya McDonnell Douglas inangozizira kenako inakangati yatha ina anayigula basi anali mapeto a kampani imeneyoyo. And imeneyo ndi nkhani ya flight 981 yomvetsa chisoni kunena kuti zinthu zonena kuti ngozi simayenera kupangika koma anthu 346 anataya miyoyo yawo. Zikomo kwambiri.